Jeung jotono tabuk nugui tongo chini tiprasa cherei rok 18 bosor pano kayako borok se tabuk bike tilijak borok se tabuk bike pelaijak salbrum no accident nungmani mangpili rok chung nugui no tongo salbrum no bulalaio salbrum no nisa khlailaio oma haino chung 18 bosor pano kayako omai tiprasa cherei rok no chung thimani salbrum no nugui tongo chung tini o video ni bisingtwi o kok no salainai je babe khe chini tiprasa cherei rok ni langma tabuk je babe khe manago thangui tongmani abo tamoni bagui thangui tong tei saboni chaya tong aro a kok rok no chung saimalainai puila no lamsao kok borok ni khorang nai tongnai joto mare tei kising sono faidai khe tini kok borok koktoma rok saimalai no haikhe chung tabuk social media aba news rok ni bwkhaktwi kwbangma no nugui tongo sal baat korolia chini tiprasa cherei khonai rok bike accident wngui thimani drugs nawui thimani nisa khlai thimani bulailaimani sal baat se korolia haikhe chung jotono saimano cherei jora hingkhe metro wngya borokni uansukmung je buini nugo abono swrwngjak tei wngui tongo haikhe borok buini bike eba malkhung rok nukha hingkhe nogo thangui parents rok no jalgo sano maiche rok tongo haikhe parents rok bo borok no nuguinai paiui riro borok bo jalai rijagui parents hingjaknai rok bo tongui manya hingui buini ro loan nawui jaga phallai phano borok no bike pairui phiaba o bike je pairijaknai bini umor 18 bosor phano kaya 16 bosor 12 bosor 11 bosor 13 bosor o mairokse bike malkhung rok pairo hingkhe chung jotono saimano cherei jora wngkha uansuknani ringya baibinani ringya metro ringya borok no tongmungno bike malkhung yaphari kha hinkhe borok limit o chalokna ringya kaham lama o use khaina ringya abono hamya lama o se use khainai borok o bike mankha hinkhe speed chaloknai gurinai ride khainai tei kwtal kwtal thai rogo thangnai tei chung kwbang khok no nugui mano je bisi poriya tongnai borok no bike malkhung rok bisi paio haikhe o je bike je pori tongnai je bike malkhung painai borok bo o poriya rok bai dol wngthango haikhe nung bo saimano ang bo saimano hamya bai tongkha hinkhe chini borok jotono hamya o kwlwgui thangnai ang joto poriya rok no hamya o kok samani ya 99% poriya rok no nisa bai kwrwngjak tei samung hamya bai gwdalui tongo haikhe borok bai tongte tongte borok bo haino bongni loi swrwngjak tei wngui thango tei poriya rogo wngui thangmani mangpili rok chung nugui mano haikhe o jaga chaya saboni o jaga chaya tai keboni ya cherei ba metro wngya bo buini nugui sannai no phiaba je parents hingjaknai borok to metro wngjaak borok to khasijak borok to uansukna rwngjak nini cherei no nwng 18 bosor se kayako nwng bono bike pairikha hinkhe nini cherei ni thinang tamongnai nwng a uansukgui nailia bono bike pairikha hingkhe bo o bike manwinai speed chalogui borok rogo thutainai langma choitangkha hingkhe abo saboni dosi parents rok ni no dosi mannai nwng khoroksa parents wngui tongkha hinkhe sathai klaio je nini cherei no nwng bujok thai klaio je 18 bosor kaya sini bike pairiya nwng bo jalukma kwrwui jesa phano khlai tongthung nono phiaba nwng nini cherei no bujokna nangmani chini tiprasa rok chung kwbangma nugui mano madhyamik pass wngkha no bike pairilaio scooty pairilaio phiaba abo borok ni thinang no nwng thwilam lama o tlang thangma se klaio borok ni abo hai porina jora o se nwng borok no bike pairikhe borok gurio tei gurikhe borok dol kwtal kwtal malaio kaham malainai hamya malainai hamya no bisi malainai haikhe borok nisa chana rok chengnai tei koboni thai rogo thangui berainani lokai lokai berainani chengnai tei pora o bongni kha wairengui thangnai haikhe abo joto nini parents ni dosi tabuk borok ni thani kaham uansukmung se kwrwikha tabuk nwng kaham phwrwngkhe nono se siplai hinai borok tongmung no nisa rogo kwlwgui thangkha hinkhe haikhe tai borok je dophani bagui samung khlainai hinma rok borok abo borokni thoto kisa phano phaiglak borokni abo uansukmung se phaiglak borok thinang tamungnai abo uansukliya bankhe chakha gurikha tongkha paikha abono ang paithago kok no sanai tabuk je chini tiprasa rok je tiprasa rok tabuk je bike sanui tonkhe gari sanui tongkhe norok parents hingjaknai rok nini cherei no nwng bujokdi kaham lama o tlangdi bike pairiwui nwng bono thwilam lama o ta tlangdi borok bike mankha hinkhe orgesta thangnai aro borokni nisa khailaihnai haikhe o mai kheno lokai lokai tonglaimani rok chung nugo haikhe ang o sujaro no kok sasinai
norok bujikna norok video no puilan sim paitha jor nai tongmani bagui bele ke hambai. Haike tei kaisa kok borok kok toma saimalayan abo wngkha chwng tabuk jotono saimano chini TTAADC o jagao tipra motha rok sorkar tongmani. Haike kwbangma borok no social media fainai sai tongphaio je borok ni pension thangmani eba retire thangmani rang tabuk bo rijak yakhoni. Haike TTAADC government no kwbangma borok no swngmung eba swngwi tongo je o pension ni rang biyang thangbai kya chwng jotono saimano khoroksa borok job mankha hinkhe bini bagui kaisa rule khajak tongo. Bo buphur retire thangnai bini retire thangkhe bini budget bwswk tongnai bo busa jora tei chakri khainai abo bo chakri mankha hinkhe no bini budget swnamjagui thango. Phiaba TTAADC je government tabuk je retire thangnai rok no rang rwwi manjagui tongmani abo borok bo jaga use khaikha rang no abo tabuk lukurok swnglaijak. Tabuk ah jaga je chakri khai retire thangnai rok borok belai no wana laijak tamoni hinmale borok baksa ba bwsano kaimanliya baksa ba dogan banki rwwi manliya borok uansugui tongmani je retire o rang mankha hinkhe borok ni samung nangmani jaga borok o rang no chupogui mano hinui. Phiaba TTAADC government tamoni bagui bo tini rang rwliya o retire thangnai rok no aboni duita no karon wngmano. Kaisa wngkha borok je chakri je twlangfru budget swnamani je o budget ni rang no borok kubun ni jaga thepawi paikha tei kaisa karon wngmano abo wngkha tabuk je retire thangnai borok ni bagui je borok budget swnamani abo mistake bo wngwi mano. Haike norokle tamo uansuk TTAADC government tamoni bagui retire tabuk retire points rwwi manya. Haike norok video no puilan sim paitha jor nai tongmani bagui hambai.